Ar bútottu mani ki lidar kuwalai kuwalai, ektivist kuwalai kuwalai, tonzimor mazé boro ói zargói, tonzim gorí giya gorí mani ki, íine íin not gorí rakíyo. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún nehé Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol, añár bídiyo saibá, fottí ekzonoré aññí e hotágan hoiyúm de, aziya tarík óilde 30 tarík, 1 mac, 2026. Aziya foóila cúrur mazé onorár muúntu aññí ekkán hóbor loi házir óiyi, ze hóbor néki onorá fottí ekzonollá, maa bóinain beggúnollá guruttofúnno óde endilla. Añára Ruáingga kempór mazé ehón así, tóile muúntu táikkúm. Añárár ICJ ye, fólanaye, dosónaye, honó bisare añáráre dec loi di nofaribó. Tóile yían añára zaniyó. Toóu añárár baf báiyain ókkol, fuain cáin, zedún moi murubbi ókkol asé, beggúne e hotágan loiré, e hammán loiré asé, ze ham néki añáráttu honókkan zorurot noó, e ham íin loi añáráre honó ham nodibó. Tóile fottí ekzon, fottí goríyoré e cic yían onorár muúntu pec gorídde, ze ciccán néki aziya ICJ r mazé Bormár Min Aung Hlaing zibáye néki aziya 21 taríkor mazé eggúa, ítara eggúa asé, awe goijjé, miting goijjé. Boithókor mazé ekkán hotá hoiyé, ze hotá néki onorá fottí ekzone fúinno no fúno, buzó no buzó hoói no fari. Ziyán néki tuáñra koum forók goríyoré hotá hoór, hóraf nam loi dhahór, kú Bangali dhahór, hóraf báñl hoói dhahór, mani éilla éilla dhahór diyan no dhaikkó, ehón ICJ r mazé mamala solér. Tóile tuáñra e cic yíanor koum forók gorí dhaikkó de íba no dhaikkó, boithók solédde, ICJ r mazé hotá solédde de, iínolla bóli becá becí muckil ókkolóre hoiyóre hotá zanai diyé. Yar baade zaiyóre eén obostár mazé tuáñra ziín néki mani ki, hóraf báñl ókkol, eén hoiyóre ítiyo nize ódde hóraf báñl hoiyóre ítiye hotá uín hoibár cómot mazé hotá iín hoiyé. Toi aññí hotá yían hoitó nosai, hotá baikká gorí yían hoitó sai de, ehón ziyán néki úlaye de Mog bagi terrorist ókkole hotá hoiyé, onorá statement yían deikkó no deikkó hoói no fari, ziyán néki hóde Malaysiattú aáiyoré suicide goríyoré Bangali, hóraf Bangali hoiyóre ziín néki eçé Arkanor mazé foór, Myanmar Naingengor mazé foór, íinoré hóde tuáñra ki gorí félo? Fúañti fúañti hóde mani ki bair gorí de félo. Arkanor mazé, Myanmar Naingengor mazé hóde ziín néki Bangali ókkol asé, iínoré hóde Malaysiattú suicide gorí aáiyoré ki gorí de félo? Bair gorí de félo hoiyóre ekkán hotá hoór. Tóile yíanoto hoódde hoódde. Ar ziyán néki ekkán eçé eilla ekkán hotá nohoóra, Bangali ókkol iín Bormár decór manúic noó, naingensa noó, eén hoóiyoré ziín néki hoór, yíanor mazé ekkán súal kúli dibálla uggúa murubbiye bicí cóit gorér, ziraitó noder, ze hotá néki yar age Hálda Ziyar amolot, BNP r amolor mazé ze hodún Ruáingga ókkolóre éddur mazé Bangladecóttu Bormár mazé fargarái dil, yai éddur mazé mani ki bisarok noók, gom goillé gorgói, hóraf goillé gorgói, eén hoóiyoré kessú agreement óiyoré soil toil ítara kessú zaibar cómot cic dil. Yá hodún Bormár hodún manúic gosáil de onorá beggúnottú zana asé. Ziín néki lidar ókkol asé, ítararé hotá yían, zedún néki content creator asé, zedún néki news gorédde báiyain ókkol asé, beggúnoré aññí hotá yían hoiyúm de. Tóile añára zodi hé kúam Bangali óidde óile, Bangladecór manúic óidde óile, tóile Bangladecór focáconottú, Bangladecór sórkarottú kiyólla Bormáye manúic ín goiccé? Ekkán hotá hoitó saiyum de, añára Bangladecór manúic, tóile eén hoódde óile añára Bangladecót ehón así, tóile añáráre abar Bormár mazé goiccé ká? Hodún manúic te goiccé de éilla onoráttu hagos ín asé, onorá hagos ín só Bangladecór ehón, zibá néki BNP sórkar asé íba ehóno basi asé, ehóno asé. Tarekur Rahman ehón asé, muúntu zaiyóre mani ki añára cic ín goríbo de yían añára zani. Toi añára uán hoiyúm de, e hotá yián tulí dóriba de ziín néki añára, macállah, becá becí cúkuriya, Koun Suling edde, Thungki, mastor Thungkin sáb zibá asé, íbaye Maincé age zeilla hoibó hoók goi, ehónor mazé zedún niki ICJ r mazé Borma news loi, Borma hotá loi, edde English loi, Rohingya hotá loi, zendilla gorí ore niki mani ki Rohingyar hók ore tuar, zendilla gorí gorér. Masha Allah, dilottú dua gorí, onoré dua goríba, Rohingya koumor mazé endilla endilla añárattú leader ókkol asé, endilla endilla koumolla ham gorér, tóile itaralla cúkuriya goríba. Kiyólla hoilé, beci maincé itarare nafosón goijjé, naforot goijjé, gorí accíl, goijjíl, añára nizeyó goijjí. Tóile yiánor mazé itarare beci mani ki Rohingya zat ókkolottú beci cúkuriya gora foribó, beci cúkuriya gora foribó. Te añí onoré yián hoitó saiyum de, ziín niki añára Bangali hoó bóle Bangladecóttu ká Bangali hodúnore Bormar mazé loi giyíl, e hotágan onorá tulí dóriba. Toi yar baade zaiyóre añí onorá zedún niki Rohingya musolman ókkol asé, éçe bútottu uggúa manúic hodún maincé endilla hodún hotá hoór, añí honó tonzimore naforot goijjé dé nái, nogoijjúmo, nogoríro. Añí fottí ekkán zagar mazé fottí ezzon loiyóre añí milamincé táki, fottí ezzon zane. Añáre nosiné dé kemfor mazé manúic komó asé. Tóile ekka mani ki, añí hotá yián hoiyúm dé baikká gorí, ziyán niki hoóde ICJ r mazé ekkán ziyán niki bisar soler, éçe hoóde ARSA r nam dórer, ARSA e maijjé, ARSA e dóijje, ARSA lla bóli Rohingyattú hoctho faa foré, Rohingya ókkolore ARSA lla bóli maijjé hoiyé. ARSA iín hontú uiththé dé? Gasottú neille dé né? Né bañcottú neille dé? Zubanoré sóoliyóre hotá hoiyó, propaganda nogoríyo. Honókiyaré dhorai hoó foredde noó. Hotá yián hoiyúm dé meçittú uiththé diyé noó, gasottú uiththé diyé, bañcottú uiththé diyé noó. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinottú uiththé dé, Arkanor zobinor fodaci, Arkanor zobinor mura fera háiya, endilla mattú neille dé. ARSA r fuain honó bideci noó, honókkan zagattú aiccé dé, honó dhákottú góille dé noó. Kintu yián añára dolil di hoi faijjum dé, ziín niki báca Mog ókkol, Mogor nam beci maincé nozane, Mog nam hontú aiccé, Magada hoó dé yiánottú aiccé dé beci maincé zane, beci maincé nozane, murubbi ókkol. Magadattú Bangladecór mazé aiccé dé, Bangladeciye Mogor nam diyé dé, Magada oulade holla Mog diyé dé. Buijjó niya? Éilla razon añárattú asé, añára yá tulí dórim incáallah onorár muúntu. Hás goríyoré dua goríba, ar zibá niki ARSA tonzim hoó dé ibá mithai felaiyó, mithi zaibói goi, ICJ mithaibó hoór, onorár demakor mazé gúl óiye dé né náki mogos loiyé dé? ARSA tonzime maijjé dé, 30cán gáñthi maijjé, endilla goijjé, en hoi hoi hodún hotá ziín niki diyé, hotá íin loi, éilla hoódde óile Gambiyaye beci cúndor gorí buzái diyé, onorá fúinno, añí yián hoiyúm dé, ARSA tonzim hoó dé ibá hoóde zaibói, ibá ekkuare mithi felaibó. ARSA tonzim mithibó dé noó, mithaibó dé noó. ARSA tonzim hoó dé ibáre késiyóre, bíriyóre, Arkanoré keéngorí dohól gorí dé yián loi dibolla rejistri goríbo dé. Buijjó né? Rejistar goríbo dé yián, añí yián buzí dé. Honó hálotor mazé ARSA tonzim hoó dé ibá mithi nofaribó, mithai nofaribó, nomithibó. Tóile onorá ziín niki manúic kúci óiyo, onorá añí laste ekkán hotá yián hoiyúm dé, ARSA tonzim honókiyar boro noó, honókiyar bafor noó, ekzonoró noó, fura Rohingyar tonzim, ARSA tonzim zibá asé ibá fura Rohingyar tonzim. Fura Rohingya ARSA r ikká saá dé ikká, ARSA ye fura Rohingyare hoctho dile dile, gom goille goijjé, hóraf goille goijjé. ARSA tonzim hoó dé ibáye Rohingyattú uiththé dé forman diyé. Ibá Rohingyattú noó yián leggua beçiye fua fuçáiye dé óile, ibá ARSAttú giya Rohingyattú neille dé noó yián hoiyóre hoibólla abas dibolla neiliyó. Toi lastottú añí e hotá yián loi céc goijjum dé, beggún baza baza hoóidde hotá, onorá céc goríba dé. Hotá añí muloto baiththá baiththá gorí tulí didde, añár bídiyo yián loi homor mazé 50 lak, 50,000 maincóttu ki bídiyo bana foribó hotá iín loi. Onorá muké mani añár abas nodileyó, añár iín note gorí rakíyo. Ziín niki Rohingya